Je voudrais évoquer le WPM, qui est le co-organisateur et qui est la cause en quelque sorte de ce jour. Le World Poetry Movement est un mouvement poétique qui a été initié cette année à Medellín, dans le cadre du festival de Medellín, et qui a souhaité rassembler les poètes du monde entier afin de renforcer leur voix collective et de tenter la reconstruction d'un humanisme de réconciliation et de respect de la nature dans l'unité de la culture et de la diversité des peuples. Donc nous irons de Baudelaire à Marie Dorval, qui était la l'égérie pendant un moment de Vigny et pendant un moment de George Sand. Et puis nous irons ensuite chez Pierre Segers. Ensuite nous irons voir Tristan Tzara, Robert Desnos, et nous terminerons par Beckett. Nous avons, sous le poids du siècle, courbé le corps, la nuque, écorcé l'arbre, son calice de bois, jusqu'à l'amande, jusqu'au noyau. Nous avons brisé tous les signes, encore debout sur des rivages frêles, flottants, jetés dans des mers indignes, furieux d'une fureur qui n'est pas à nous. Nous avons décousu nos reins, éloigné nos berceaux de blancheur, nos lumières lentes, avec nos consentements. Turar, une pierre d'argile a touché son corps incrédule, larmes, nerfs qui se font cris, muscles blessés. Il a hurlé plus tard de ce choc qui a brisé très doucement sa vie vers un chemin entièrement dénudé. Depuis, il n'est rien que cette rencontre d'un coup retenu, d'un coup disparu, et son âme tremble encore. Témoignage. Un jour, j'ai poussé les portes de l'aube et je me suis assis sous une véranda face à la mer Caraïbe, avec pour unique compagne une petite chaise de paille que je trompe par moments, que je trompe parfois, les soirs d'averses violentes quand les lampes ont cessé leur dialogue, avec une dodine de paille. Si noir, parfois le jour avant de disparaître, tout à fait du paysage, comment voir la couleur, ce rose de la fauvette Orphée, la huppe et le bleu, le rouge, enfin l'or, ce qui dit la trace et ce qui a atténué notre oubli et doucement l'endort. Voilà que chantent alouettes et fauvettes, merles sifflant Mozart comme on l'ose, sornettes, qu'ai-je d'autre dans la tête pour dire la pudeur de la couleur rose. J'ai installé ma reine dans la maison de nos retrouvailles, parce que dehors, au ciel parfait de sa maison seule, ma reine n'attend toujours pas ma venue. Elle oublie lumineusement ma venue, et si elle avait le temps, elle s'allongerait à mes pas sur la sente comme elle rentrerait toujours à la maison. Je ne déteste pas le silence. J'y croise parfois quelques bons amis. Le vent tourne, les pages du livre, le vent passe sous les côtes, soulève le voile, la voix, gonfle la cage, souffle, blancheur du papier, bouche traversée. Les mots franchissent la barrière des dents, posent la fin là, entre les consonnes, ou bien reposent des questions voyelles. Main sur les bords de l'assiette, ne touchant rien. Maison. Ma nuit est de sable sur une table de verre. J'ai sur moi l'odeur de l'exil. Ma demeure d'argile est bien là. Sans jardin, sans forêt ni palmier.
Mon ciel est un fleuve inversé, et mes mots naviguent au-dessus d'un pays lointain où les hommes cherchent la direction du jour. Léotouin. Le bled génial s'appelle Léotouin. Perché sur un pic dans la montagne, un pic isolé je crois, et son nom plaintif de Léotouin. J'en visite avec mes parents l'église, puis le cimetière attenant, et me livre, joyeuse, à mon occupation favorite. Je vais vous lire une lettre de Baudelaire à Madame Opic, sa maman, enfin un extrait, du 6 mai 1861. Il y a eu dans mon enfance une époque d'amour passionné pour toi. Écoute et lis sans peur. Je ne t'en ai jamais tant dit. Je me souviens d'une promenade en fiacre. Tu sortais d'une maison de santé où tu avais été relégué et tu me montras, pour me prouver que tu avais pensé à ton fils, des dessins à la plume que tu avais faits pour moi. Moi-même, j'en suis étonné. C'est peut-être parce que j'ai conçu une fois encore le désir de la mort que les choses anciennes se peignent si vivement dans mon esprit. Rue de Varennes. 10 minutes après, j'entrai dans la chambre. Elle fit un effort pour me sourire et me tendre les bras. « Ah, c'est toi, me dit-elle. » Essaye de faire romantique, mais c'est pas facile. « Je savais bien que tu viendrais. » Je me jetai devant son lit en pleurant, la tête cachée dans ses draps. Seulement quelque chose clair. Toutes les flèches ne tuent pas. Chaque fois que nous devons mourir, s'écarte le mauvais pas parfois. Qui dira ce qui se gagne là, ce qui s'écarte devant soi et laisse libre la voie où le corps poursuit sa vie. La seule manière de continuer sans connaître la flèche déviée, surtout sa pointe, seulement. Or, les filles avaient cette odeur de lune verte quand leurs jambes nues frôlaient ton enfance. Les filles portaient dans leur démarche tout l'ailleurs qui t'espérait à l'extrême du temps. C'était hier. À te retourner, tu sentirais le rire clair d'Adélina, la fille du pasteur, qui rentrait dans la nuit à l'appel des usages, achevant de tarir les derniers mots de ton cousin. Tu sais, cette nuit, j'ai ramassé tout ce qui traînait dans ta mémoire. L'insomnie, les restes de pain et le couteau débordant de sable. Tu sais, le fleuve moisi, fièvre de mort, et ton second silence, aube, tissé de souvenirs. La chanson d'un dadaïste qui avait dada au cœur fatiguait trop son moteur qui avait dada au cœur. L'ascenseur portait un roi, lourd, fragile, autonome. Il coupa son grand bras droit, l'envoya au pape à Rome. C'est pourquoi l'ascenseur n'avait plus dada au cœur. Elle a rassemblé ses seins sous sa chemise. Elle a retrouvé la gare avec son bruit de lèvres. Elle a dit l'amour dur. Elle a commandé un café noir dans le fouillis des trains. Jeg har ikke sagt farvel til min mor endnu. Ikke endnu. Even if I did it. She said goodbye to me. I received that but did not answer it. Impossible, because she was so hard. Vaincre le jour, vaincre la nuit, vaincre le temps qui colle à moi. Tout ce silence, tout ce bruit, ma faim, mon destin, mon horrible froid. Vaincre ce cœur, le mettre à nu. Écraser ce corps plein de fables pour le plonger dans l'inconnu, dans l'insensible, dans l'impénétrable.
J'ai suivi le beau vol noir de l'oiseau. J'ai entendu la parole de phrase d'une figure de grâce dans la nuit de même que moi, enfin d'une grâce, d'une enfant pas encore elle venue à moi, mais à moi enfin. Ce n'est pas la petite souris qui vient chercher nos dents sous l'oreiller. C'est la mort qui sommeille à l'envers et les chausse en riant.